Halo cima Pathian pha. Ulo hi ba hi kha bo thi no thlong la. Hi le ra pa hro na pu nang hi yang hei par. So an ta hi le ra Rokhe rokhe tang se zo the li pa hro tang zo li pu kha the pa hu tin ko khra pu rokhe the pu pa hro a ding hro le hi pu rokhe pu na hi phiu phiu tui cho thwe ta no a ho a cho tara tani hi Pathian le ra a i Pathian le ra Pathian mi ra i le in chang khua Member caw nang kha i van hia panya nang khi van hi dai Pathian bia i varia Pathian bia varia ra thla chon na van hi ta. Caha cata ki ma bang khua zo he Judah mi ma chiu zo Gentile mi ma chiu zo si ma chiu zo khua zeng pa ma chiu zo ma bang khua hi ta Pangpa siakha chungliata thlapa pakhat ah tlanopa tlanawnak maliapi te mabang khua hin ta deng rapata thla pakha pi patana machu Pathira tha thletsa lapi kuse Khri chang le ra a i uni choba hi le ra yang hei par na ra he phiu tue a tani ta a tani LBC ra i za do i palang patham hi si ra a i za do i i za chu hoi heng Khrisa po chang hi Khrisa po hi ni ma ta ta chora a ni ma ma ta ha ra niang la a serem sang he ra zalong sang ra ha ha zeng sang ra hi le hi ini sa khun he ra Yasana nang hi raraba a iso khi Pathira nang chang lira vision hi sala Pathira nang chang li nge chi nge chi na zan hi kui se Pathira mi nge pha za pi sala Pathira dina za pi kui se Pathira ler thla chona man hia Malay biu to Jehovah in kazing Pathian tanira na biu van sa zo LBC kong khanang kong kha ki mila sa khi zara Nam le ra pa pangkheng cho nang zo tha patlang leng lo zara ni lo ra kim len sa ki le vet ni ma tara lo par na me zang tho sa atani Pathian pa thlarau lo cho se he palang patha lo cho se nang tlo na mele na pi hli to tara he member lo zo ra Pathian pa ni khanang ni khal member bele chato he nang la cho viro ta cho se Malay ta cho se India ta cho se he le re visa e onu cho zo lo ba pa ho to hi na mana chon ko ra alo par na me zang tho sa hi le pa phiu tuen he hi le re yang le pa zo e pa hi le ra ama va va ko ta ra ku na an tiu bang kho zo pa na mara tlo tling na ho tling na mele pi zara atani atak ra hi le ra nama bi ni pa thei le re pa athat to ra he member chang khua sokha cho na va cho pha mele na pi na ko ra na mei za pa tho sa abi khani Pathian na mara na du va na mi so na ke ran sa va cho i he o sia lo Pathian na pa ma chu bo bo to hara atar hi mi hi na na va i chang kho pa da na le zo na mara pa ko vi ko cho na na va ani sakura e pa palam pa cho le bang su na ra Thlarau lian hat lo nan he a tuang thil lian nan lian hot ding nan he pa nan thil se va pi le ila ali thil se bo thil se sa na cha pa thil se zon thai ila ne lo le ra Pathian pa kang chu ra hi le Khrista bo le ra e pa bang su sa ra a bo cho ba da mu zo ang ka cho le khu rang zo na le thai ka cho a bi ka ding Pathian number le ra he e Khrista bo hi Pathian pa chi pri a bang su ra nang le chi zara atani zo Pathian pa hi le i ve sa khri le ra i ve sa cho bi i on cho i zo na mi ra Pathian pa hi la pang kha cho na hi Khrista bo ta ra chu ho nang zo in tu na thli sam le pi bala pang khara in cho bo to har hi le zo zalong sang ra na thli sari kho ra na phana ri kho ra a ve sa na va a hoi kom na va ni va a cho ra bin cho ra zo na le tha ka cho he na na va tuan he ani sakhu ana va in chang khu bang kho zo na ko lo ni za lo male kho to zi so mi pa kha bo cho na le lo ne tha ka cho pa kha zai amen la chu le a Member ni sa khu zo tani hi le ra yang he pan ra phe phiu tu he atani ta thiu ta hi ra LBC member tli ang cho tli tang ra hi le LBC pastor cho va ko ching tho kamara ezang thi si ini school ra a palang tling nga na ra alo na ra in ko cha ta pra a ko cha be na hi bwa Risa thi cha che me pastor dia kha ko pator ra ma su poi. She can go.